libasun, pakean. Mbe pakean saq kanggo tekedu, mbe pakean saq ndeq kanggo kedu. Mbe pakean saq haram tekedu, mbe pakean saq ndeq makruh tekedu. Libasun, pakean. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Ai ma yajuzu lubsuhu wa ma la yajuzu. Pakean seno mbe pakean saq kanggo tekedu dait saq ndeq tekanggo kedu. Al aslu fihi qauluhu ta'ala, asal masalah pakean niki memang perintah Allah Subhanahu wa taala, jamaah sekalian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum. Ya manik Allah. Eh anak Adam, eh manusia, sesungguhnya Kami telah menurunkan kepadamu libasan, pakaian. Yuwari sawatikum, yang menutupi auratmu. Fungsi pakaian niki adalah untuk menutupi aurat. Nah, niki. Jadi, pakaian niki endah perlu te perhatian, jamaah. Adeq saq ndeq kadang saq mun tekedu no membawa dosa. Hukmul libas, asal sebenar pakaian niki, yajuzul libas min ayyi syai'in. Kanggon apa-apa oleh pakaian de niki kanggon tekedu. Asal. Ghairadz dzahabi wal fiddah wal harir. Khusus untuk dengan mama. Kecuali saq ndeq kanggo, yakni emas, perak, kance sutra. Ie doang saq ndeq kanggo tekedu isiq dengan mama. Laguq mbe ie bates, jamaah? Mbe taoq kanggon masih bau temaapang, masih tekanggoang, mangkin tejelasang. Fayahrumu lubsuhunna lirrijali ghairi hajatin. No. Teharamang emas, perak, dait sutra niki khusus untuk dengan mama lamun ndeq naraq keperluan. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, indama akhadha qit'atan min dzahabin fi yaminihi wa qit'atan min haririn fi shimalihi. Leq sopoq jelo Rasulullah jampin sampin bebase, ime kanan Rasulullah tegen emas, ime kirin Rasulullah tegen sutra. Muye pun bebase Rasulullah, apa basen Rasulullah niki? "Hadza haramun ala dzukuri ummati." Ni wah ie pakaian atau perhiasan saq haram ojok umat ke saq mamen, basen. Yakni emas kance sutra. Sampin tegel Rasulullah bebase kene, "Hadza haramun ala dzukuri ummati." Ni wah jenis saq teharamang eleq umat ke saq mamen. Hillul li inatsihim, halal ojok selapuq dengan nine. Lamun dengan nine jaq kanggon. Emas, sutra kanggon. Tahalal. Wa yajuzu lissabi wal majnun. Semenuan juaq kanggon tekedu isiq kanak masih kodeq, walaupun saq mame laguq masih bebeaq, belen de pali-ali bijen, masih de kanggo. Dait dengan jogang, dakam berembe-rembe perhiasan, dengan jogang kanggon. Ye siq leq dalem kitab niki. Nah, mangkin sekediq doang. Etang jelasang mbe taoq kanggo tekedu emas nun leq dengan mame. Araq taoq kanggo tekedu emas leq dengan mame. Ndeq selapuq emas nun ndeq kanggo. Araq. Karena hajat, karena keperluan. Halatu jawazi lubsi dzahabin. Araq telu taoq taoq kanggo tekedu emas nun isiq dengan mame. Pertama, as-sinnu, gigi. Aran dengan begigi emas mangkin, cuma tunah ie. Ndeq tebani tindoq rase taoq. Bareh gerek ngangaq mutluit siq dengan emas. Mangkin pire jin segram? Sejute. No, udi gama, ndeq tebani. Angkaq ibu-ibu dendeq de kadu emas de juluq, lalo rase lain de lalo jok pante jokan, laun rampok de lueq kejadian. Niki leq Puyung Peraye. Padahal yaq beli pelecing sugun leq balen, leq perempatan Puyung saq jok daye niki. Muq nenu saq tebalaq lalo saq sugun saq ndeq girang bekerudung. Sugun jam 2 jelo Jumat el lalo beli pelecing, bedasteran doang laguq kadung kalung. Nini Thomas, siq gupuh jage endah. Lalo belanja jok Sri Rurung, lupaq bekerudung, muq kenyike loq sepi, muq tedemak terus. Tawik uleq muri, emas, pire kelueq emas, emas 10 gram. Tantu muah saq lalo naik montor, no jambret senu ye to nyurak laguq sai ndeq dengah. Nah, ye pun tebalaq. Padahal wah lalo beli pecing, ndeq jauq kepeng daman, bait kepeng juluq muq yaq saq beng dagang enu. Nenu. Araq endah kejadian, lasinganan taun ndeq tergoda endah dengan jamaah, lamun ndeq beteke betondang, ndeq girang berituq. Ih, ruan teken ali-ali sepenyergi dapat senet pemani denda. Sama artinya telah mengundang maksiat, ini telah mengundang dosa orang lain. Ih, cemoh doang dengan mecak melet. Ah, ya. Muq temele dendeq tekerudo jaq ye teseboq juluq silaq. Dendeq te, mun basen ite jaq bedeh-deh ye wah. Dendeq te girang pedeh-deh. Ah. Laguq as-sinnu dengan mame mele nempasang gigi emas kanggo. Ai idza quli'at ihda asnani, apabila salaq sopoq gigi senu encongang entung. Au fasadat bihaitsu la yantafi'u biha, atau araq side gigin teri menyebabkan ndeqne bau tekadu nganget silaq. Ya munin. Bihaitsu la yantafi'u biha, yang penyebabnya tidak bisa membawa manfaat. Fayajuzu ay yad'a makanuha sinnan min zahabin, maka boleh dia menaruhkan gigi itu gigi emas. Laguq sang mangkin jaq. Harun ndeq naraq lamun ite jaq. Naraq nggih, kecuali dengan saq wah kelebihan emas jage. Demen saq deming kelele terus ting uning gigi emas. Ha, kanggon laguq ndeq muq, sang jauq lamun laguq niki dari segi hukum juluq niki. Ndeq laun keriah dengan kadu emas, dengan mame, makan jaq kadu emas ndeq kanggon niki araq keperluan. Emas, kanggo. Terus saq kedue mbe endah tong kanggo dengan mame kadu emas. Al an unmulatun, ujung jari. Unmulatun niki kenen ujung jari. An unmulatun, ai unmulatun wahidatun fi kulli isbi'in illa unmulatun ibhamin. Buntung jamaah. Wah terantek peleng ni. Kerigi ni, ni, ni muq peleng misal salaq sopoq. Kecuali sani dakan jaq buntung ndeq kanggo tanuq siq emas lamun niki. Lamun ninian nime. Sani doang ni leq dalem kitab. Araq kebetulan berembeh ketadah. Wah kali iwang ambon laeq muq tetambah peleng. Mun ane adeq saq solah ruen, kanggo ne lalo ojok to leq cintai. Lalo potongang isin sambung, kerigi seni. Misal, kerigi seni siq dengan mame nu, kanggon. Kanggon niki, boleh niki. Lamun araq salah satu jarinya yang putus dan untuk memperindah, kecuali nanime doang ndeq kanggo. No. Terus mbe endah illa unmulatan ibham, kecuali yang tidak boleh dipakaikan emas, yakni ibu jari. Terus saq ketelun, al anfu, irung. Tongos irung. Lalo niki potok irung niki, kitab ni. Lalo jok cintai, lalo jok ape aran, melati, tu piaqang ke potok irung isiq emas, kanggo. Ampun. Ai idza quti'at anfuhu, apabila hidungnya itu terputus, fayajuzu ay yattakhidha, maka boleh dia menaruh makanaha, di tempat itu, ampun, hidung buatan min zahabi, dari emas. Laguq sang ndeq naraq jage. Laguq niki tiang becerite tentang kanggo. Enggaq naraq telu taoq. Taoq kanggo dengan mame kadu emas. Gigi, Ranggot imen peleng, dait irung peleng. Nah, niki. Ya dong tong ganggu. Nah, terus lemaq tebicara halatu yajuzu lubsil harir. Araq empat taoq dengan mama kanggo kadu sutra. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tu nekah juluq. Nggih. Jadi silaq sai saq beketuan juluq kaitan tentang napi saq montang sampeang baruq niki. Nggih. Waalaikumsalam. Tapi api dah. Nah. Nggih. Apakah segala pegawean saq ndeq nuah gawe siq Rasulullah itu termasuk bid'ah? Memang bid'ah. Saq ndeq uwah gawe siq Rasulullah bid'ah aran. Laguq bid'ah nu naraq due macem. Araq bid'ah dolalah, araq bid'ah hasanah. Araq bid'ah yang sesat, ie kenen baruq hadis saq baruq ni, yang sesat niki kembe dengan saq romboq-romboq hukum. Contoh, rukun iman romboq jari pituq misal. Rukun Islam jari baluq, itu menambah namanya, ndak boleh. Atau sembahyang, temun teromboq-romboq rukun sembahyang. Macam-macam dan sembahyang tidak sesuai dengan syariat. Niki yang disebut dengan bid'ah dolalah yang kaitan tentang ibadah. Nah, kalau kaitan tentang uruf adat, kebiasaan, endah menu juaq. Lamun adat kebiasaan, pegawean senun, bid'ah senun, ndeq nuah gawe siq Rasulullah, laguq bertentangan dengan hukum Islam, itu yang disebut dengan dolalah. Laguq apabila pegawean atau bid'ah ndeq nuah gawe siq Rasulullah justru akan membawa tidak bertentangan dengan hukum dan membawa manfaat, itu disebut dengan bid'ah hasanah. Kanggo contoh, laeq kan Rasulullah ndeq nuah pidato kadu mik. Ndeq naraq kan? Ai, leq zaman Rasulullah mutlu haji ndeq nuah Rasulullah kadu kapal terbang. Unte, muni leq dalem anu unte. Laguq silaq dicobaan tunggang unte uleq te sampai Mekah. Baun. Baun tejaq sampai dengan doang kadu sepeda baun. Laguq dengan wah selesai gawe haji, te masih telelangan. Nah, itulah yang disebut dengan bid'ah yang tidak ada zaman Rasulullah, tetapi itu bermanfaat, boleh. Selana ketopong niki, ndeq nuah Rasulullah kadu ketopong. Tasma niki, ndeq nuah. Tapi karena tidak bertentangan dengan agama, justru ia jadi kemolahan kita untuk menyampaikan sesuatu, azan. Lamun ndeq kadu mik dengan ndeq dengah. Ndeq ketaon dan araq waktu. Walaupun bukan berarti mik ni doang, hanya satu-satunya cara untuk memanggil orang salat. Beduk. Kan ndeq naraq zaman Rasulullah beduk niki. Bid'ah kena. Laguq bid'ah hasanah. Kembe beduk itu tidak bertentangan dengan hukum. Iya sih, dengan menandakan araq waktu lain sehingga sande araq corong. Tok, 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 tung, tung. Oh, wah araq waktu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain. Dan dengan tempoh ada yang sambil dengan datang sembahyang. Beduk senun tempuk. Tepanjang beduk dan araq waktu dengan azan nun, iya isi tempoh dengan ada yang saya datang solat. Iya beda. Kan beduk ndeq naraq. Nah, ya pun araq istilah bid'ah dolalah, bid'ah hasan. Laguq lamun sebagian batur, kedi-kedi bid'ah, kedi-kedi ndeq kanggo. Walaupun sande wah, laguq nia jano sediq nono. Enten nu gawe ke padahal laguq nia berhukum. Beselana belon, besepatu. Kan lain ndeq naraq zaman Rasulullah kadu sepatu, laguq nia kadu. Oh, bid'ah. Haram, sesat tu. Laguq nia gawe. Nah, niki kaitan tentang bid'ah nggih. Supaya jelas. Bid'ah itu memang segala sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, mula laguq ite umat, karena leq zaman laeq nu ndeq naraq, mun tegawe, laguq ndeq bertentangan dengan hukum, itu boleh, itu yang disebut dengan bid'ah hasanah. Laguq apabila pegawean senu ndeq nuah gawe siq Rasulullah, ndeq tuah tecontohang siq Rasulullah, mu bertentangan dengan hukum Islam, itu yang tidak boleh, itu yang membawa kesesatan. Nggih, maraq nike. Selain, amun ndeq naraq tiang kembali sampaikan saq berhajat, saq yaq berniat ngorban. Jamaah, silaq, insyaallah mudah-mudahan baru sampai sekeq menurut informasi dengan saya mengorban. Mudah-mudahan bau bila perlu tiap RT nu sekeq sampai adeq saq ndeq lelah laloq ngengat. Adeq saq bareng-bareng lelah nganget. Cuman jari persoalan, denden ite lelah nganget dengan lain lelah ngengat. Nah, ya ampun teh. Perlu sekali nggih. Silaq saq anu baun bekumpul, adeq saq kance pituq, baun saq kediqan endah, mu lebih-lebih mangkin ajin sampi anu murah jamaah. Masih murah ajin sampi. Walaupun ajin jangan mahal. Berarti serian te beli saq irup daripada saq betendos jari. Nah, iye toq beden nggih. Silaq saq araq niat-niat bekorban. Baik korban nazar maupun korban tidak nazar. Ingat jamaah, lamun daule ndeqman bekorban, korban nazar jaq ndeq side kanggo milu kelor. Selapuq keluarge saq jari ketanggungan de nu, ndeq kanggo milu tekelor isiq dengan saq bekorban. Lamun korban nazar, contoh, pesukaq neneq beleq batin jagung unin delai, nike ndeq saq mulai talet jagung. Kadin ndeq bekeranak laun jari nazar nu, ande dapet samun ndeq jujut talet jaq, enggak noh doang niat. Jari sangung ibadah adeq saq mauq ojok Mekah Madinah unin ndeq beniat kan. Mu, laguq walaupun mene kanggon, maksud tiang ndaq-ndaq desaq laun lupaq deleq janji ndeq seno nazar. Sukaq neneq ke bati jagung kenane, ke bekorban wah lemaq. Iye reng korban nazar niki. Mu ndeq wajib de tunaiang, kene korban wajib. Wajib de lalo beli sampi, ndeq ikrarang kene bekorban siq sampi. Ande ndeq ikrarang kene korban bembeq, bembeq. Lalo ndeq beli bembeq, udah serah isiq ke pekorban. Side ndeq de kanggo rasaq. Laguq lamun korban ndeq korban nazar, kanggon. Kanggon sepertelu leq anu ande ne ate nenjaga melet lalo rasaq, kanggon. Laguq korban saq ndeq nazar. Dait sebagian ulama, sebagian ulama jamaah. Endah araq ulama mengatakan, menjelaskan, berembe lamun korban saq khusus tekorbanang untuk dengan mati. Mati doang. Araq sebagian ulama mengatakan tidak boleh ikut karena itu dihukumkan sedekah. Sedekah lain. Ane ite saq lain jaq lalo bi meli jok tuleq jelojoq. Mun sekedar ite doang anu jaq tebeli sekilo 2 kilo, dia ndeq harapang dari korbanan. Unin sebagian. Tapi sebagian ulama itu juga boleh. Asal yang ikut di sana juga dengan saq masih irup milu korbanan. Maksud mungkin ulama niki selapuq mekepitu misal almarhum almarhumah doang. Nah, ia yang berpendapat bahwa tidak boleh kita yang masih hidup, keluarga, anak, bayi, jaga jadi ketanggungan milu rasaq. Laguq selama ada juga yang masih hidup di antara saq kance pitu niki kanggo. Nah, niki nggih. Jadi ikhtilaf ya ulama. Nggih. Nggih. Oh nggih, sunnah. Sunnah. Bahkan sunnah endah dengan saq bekorban mun bau ie seksian. Ande ndeq tao nie begorok. Lebih afdol ite saq bekorban jari begorok. Adeq saq seksian daraq saq ngalir niki. Nah, kembe niki araq dasar katuan. Jari laeq Rasulullah waktu saq korbanang tiang pelungguh sami umat. Jauq mbe-mbe, ada dua ekor kambing. Basen Baginda Rasul, nyikan saq ngorban. Bismillah, Allah, laguq beniat kena. Ini korban khusus untukku dan keluargaku, basen. Sebut. Bismillah, Allahu Akbar. Cet. Malik bembeq saq sekeq. Ini korban untuk umatku, basen. No. Umatku disebut itu. Ini untuk umatku. Bismillah, Allahu Akbar. Ya ampun, sunnah teikrarang enten ni korban ni ya. Kancen semeni ni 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 ande ni sampi julu. Kalau hakikah boleh sunat. Bahwa ni yang ngipi akikah, et akikah ngan. Kalaupun tidak disebut pun juga boleh. Ndeq napi ndeq sah. Laguq sunnah. Takyenang enten ni ya bekorban. Ni, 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 bismillah, Allahu Akbar. Lamun side tao, saq bekorban niki yang paling afdal untuk motong. Laguq kan lueq dengan saq ndeq tao gegitaq. Tiang contoh. Kurang-kurang lamun manuk kan ndeq tangan. Ndeq tang pendek tao, ndeq tang tao gegitaq no. Oh, serahang piran berang sempi. Niki tuaq tang muntang serahang. Ha, cukup tiang terima selaku panitia, keserah sai sato begorok. Laguq bareh, waktu sai nyembelih nu jaq, an sunnah disebut enten, ni yang ngepeng korban ni. Dan satu ketawa, nggih. Nah, niki kaitan tentang ikrar korban. Kalaupun kita tidak sebut pun boleh. Asal tuah niat, niat dengan saq bekorban wah niat. Nah, dait endah dendeq de salaq penafsiran berembe lamun sampi doang. Ndeq naraq sandal, ndeq naraq payung. Anu jano kebiasaan sebenar. Adeq samo rombo-rombo pahala wah side besedekah sila. Ndeq napa wajib. Ni angkaq jauq sampi doang jauq nembe jaq semeno-meno. Nah, nu kan nu barang ite sebenar uleq niki. Umaq sandal dengan begorok, umaq dengan sanu, iya maksud. Ndeq napa iya uni leq dalam kitab pernah harus pakai sandal, harus payung, ndeq naraq. Cuma syarat-syarat korban nu asal mencapai umur doang. Nah, umurnya itu lamun sekedar niki jaq sunnah. Laguq seren angen, angen malik niki. Angen ada saq afdal juga idap kan. Kanggo paling bagus. Embeng ke bekorban siq sampi, embeng ke bersedekah ojok dengan saq gaweang ke isiq pakaian. Anden pun ndeq naraq. Bis engke ping tujuh lucu siq kebeli sampi ni ndaraq kanggo. Angkan ndeq kanggo. Jokowi doang bekorban lain sampi nun doang ndeq nuah kena. Ni sandal ni payung ndeq nuah. Laguq mun korban niki jaq segubuk-gubuk jaga lain niki jaq siq beleq, nggih. Mudah-mudahan deh. Jari saq kedue niki endah salaq endah penafsiran, ampure. Aru aku jaq wah ke bekorban. Ya. Mun paran jari siq saq artine paran ke ndeq kanggo bekorban malik. Aku wah ke taun bejulu bekorban. Aneh, aneh. Selama te masih mampu jamaah, mampu. Julu mati tiap taun te bekorban. Mun araq isiq no, mun araq isiq tetu. Laguq anden tuah, wah, oh. Lah tetep udah saq araq isiq. Lemaq mun araq isiq jaq, alangkah bagus tiap taun te bekorban. Laguq maksud mungkin dengan saq kene menun, aden ie jari apa, tejengahin batur saq sugih laguq ndeq mele bekorban. Kanggo neno, laguq dendeq ie nindeng anu jaq. Cuma maksud ie care tiraq batur. Kan dengan sugih, auq nie doang pas-pasan irup nie tao bekorban. Muaku jaq doing ke bekeleket, piaq jari galeng endah kepeng jengken ndeq tekanggo siq dengan. Mu segerah keno. Syarat sebab ite wah ajang maraq nomor kanggo niki. Sebagai motivasi, motivasi sila. Sebagai senggeger ojok dengan saq ndeqman mele bekorban. Nah, jari julu mati setiap taun te bekorban, lamun te mampu. Nah, terus endah jamaah berembe hukum korban warisan? Kan ndeq no, arisan, korban arisan. Kan ndeq naraq zaman Rasulullah boleh membawa manfaat, kemaslahatan. Contoh, maraq tiang ampure, tiap tahun tesuruq sekelompok potong gaji nde 100.000 sebulan. Kepada bekorban kance pitu. Nggih, nggih doang. Oh, nggih, silaq. Jadi tetep tepotong cet. Lemaq selunglung ke ribulan niki. Pak, niki ruen sampi mun ndeq kanggo kita. Oh, nggih, ape juni batur kan taun ni tiang. Jadi tiap tahun gitu. Nah, kita korban satu ekor laguq ndeq lete aran jaq. Batur nu jaoq-jaoq taun. Kadang daging mun tejaoq nggih. Nah, yang sudah di anu tetiga-tiga niki yang kita kasih pada yang berhak ataupun keluarga pemilih dekat. Nah, niki kaitan tentang penjelasan bid'ah dan korban. Ya. Mudah-mudahan ada manfaat. Mangkin karena ada acara, tiang tunas maaf kurang lebih leq awal sampai akhir penyampaian. Tiang araq hal-hal yang kurang berkenan, penyebabnya ada yang merasa tersinggung, tiang tunas maaf beleq-beleq.